Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws txhua txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua los tias saum YouTube saum no. Vam thiab cia siab tias txhua txhua leej txhua tus tsis hais poj niam txiv neej, tsoom hlob tsoom yau los tsoom niam tsoom txiv, sawv daws txhua txhua leej txhua tus uas peb cov Hmoob nyob thoob lub qab ntuj khwb ntawm no. Vam thiab cia siab tias txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab thov kom peb tsoom Hmoob nyob thoob lub ntiaj teb no tsis txhob raug tus kab mob corona vais las 19 ntawm no. Kom sawv daws saib xyuas tus kheej kom zoo thiab txhob tawm rooj txhob mus nrog cov neeg coob coob thiab kom peb cov Hmoob sawv daws txhua txhua tus nyob dhia dwb dheev thiab nyob lom zem xauv npo xwb, es kom tsis txhob raug rau peb ib tug Hmoob tus twg peb thiaj li tsis muaj txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv. Yog li ntawd hnub no kuj tsis muaj dab tsi thiab kuv yuav los tham pem sab sij huam neej neeg rau peb sawv daws mloog. Ib tug txiv ntxawm nws kuj sau tau ib zaj sab sij huam neej neeg, nws sau nws lub neej tuaj rau kuv kom kuv pab muab piav rau peb sawv daws mloog nyob rau saum YouTube saum no. Nws kuj yog ib tug neeg nyiam nyuj sib nraus thiab, tab sis tom qab no nws lub neej kuj tsis raws li lub siab xav, nws kuj los ua ib tug neeg nyob tsis muaj lub neej li, nws kuj tu tu siab kawg nkaus li, nws thiaj li sau nws lub sab sij huam tuaj rau kuv hais tias, tus me tub los yog tus me kwv, kuv xav kom koj muab kuv lub neej coj los piav rau peb ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tau mloog nyob rau saum huab saum cua saum YouTube saum no ua ke. Vim kuv lub neej yog ib lub neej sov siab thiab zoo, tab sis kuv txoj hmoo tsis muaj, kuv lub neej kuj puas tag lawm. Tag ua sab ua sua, kuv los ua ib tug neeg nyob tsis muaj cuab muaj yig. Yog li ntawd kuv muab ntsia ntsia tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws lawv kuj lub neej khov kho thiab sov siab so. Kuv thiaj xav tias kuv yuav muab kuv lub neej sau tuaj rau koj piav, vam thiab cia siab tias koj yuav muab piav raws li qhov kuv sau tuaj rau peb ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws mloog thiab na tus me kwv los. Yog li ntawd kuv yuav los muab piav rau peb sawv daws mloog. Txawm kuv piav tsis tau li koj lub siab xav thiab piav tsis tag li koj txoj kev xav los koj txhob xav li cas, tus tij laug thov koj zam lub txim pub rau kuv thiab. Tab sis kuv yuav muab piav kom tag li qhov koj sau tuaj rau kuv thiab koj hais rau kuv. Txawm tshuav qhov twg piav tsis tau txog tsis tau txhij li koj lub siab ntshaw los vam thiab cia siab tias koj yuav zam lub txim pub rau kuv ua kwv thiab. Ib tsoom phooj tsoom ywg, ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom tub ntxhais hluas txhua txhua leej txhua tus nyob thoob plaws lub qab ntuj no. Hnub no kuv yuav muab kuv lub neej coj los mus piav rau peb sawv daws mloog. Tus ua lub neej zoo lawm los yuav tau sib sib hlub ua lub neej khov khwb kho. Cov tseem tsis tau muaj lub neej yuav pib muaj lub neej muaj poj niam me nyuam los yuav tau ua lub neej sov siab so, tsis txhob muab txoj kev ua hluas coj los mus saib hlob ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Muaj plaub tsib xyoos dhau tas los, kuv raug mus kawm ntawv nyob rau tuam ceeb nroog Vias Cas. Kuv niam thiab kuv txiv yog ib co neeg ua liaj ua teb, khwv noj khwv haus hauv daim liaj daim teb xwb. Kuv txiv yog ib tug neeg nyiam nyuj sib nraus, tu nyuj sib nraus muaj koob nto npe nyob rau peb sab xeev Xiav Khuam ntawm no. Nkawd txoj kev khwv yog khwv los ntawm nkawd lub dag lub zog thiab tu txiaj tu txhu muag xwb. Nkawd xa nyiaj xa txiaj tuaj xauj vaj xauj tsev, tuaj them nqi kawm ntaub kawm ntawv rau kuv. Tom qab kuv mus kawm tag tiav 5 xyoos ntawd, kuv thiaj li txiav txim siab hais tias kuv tseem kawm tsis tau tag li cas los kuv yuav kuv tus hluas nkauj ua kuv tus poj niam. Vim rau qhov xyoo ntawd kuv mus ntsib tus hluas nkauj, nws tuaj kawm ntawv nyob rau hauv nroog Vias Cas thiab. Wb kuj ua nkauj ua nraug zoo, wb kuj sib hlub, wb kuj los mus nyob ua ke xauj ib lub hoob pw nyob ua ib chav, kam noj kev haus nyiaj txiag wb siv ua ke li wb yog niam txiv xwb. Wb txoj kev hlub nws zoo thiab loj hlob ua rau tsoom niam tsoom txiv sawv daws lawv kuj cia siab thiab hais tias thaum wb kawm tag wb sib yuav wb yuav muaj lub neej zoo, niam yuav muaj hauj lwm ua, txiv los yuav muaj kam tuav. Qhov no yog ib qho ua rau niam thiab txiv cia siab, tsis hais niam txiv yug tom no los niam txiv niam tais yawm txiv los yeej ib yam. Thaum kuv kawm tag kuv thiaj li hais tias kuv yuav yuav kuv tus hluas nkauj los ua kuv tus niam tsev. Kuv niam thiab kuv txiv thiaj li hais rau kuv hais tias, nyob ntawm koj txiav txim siab xwb, kev kawm ntaub kawm ntawv nej yog cov hluas, nej paub ntau tshaj peb cov laus lawm. Xyuas yog yus lub neej yeej mus taus ces nej yuav los peb yeej pom zoo. Ua ib tug neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb yog ib tug txiv neej yawg lawm yeej yuav tsum yuav poj niam muaj cuab muaj yig muaj me tub me nyuam xwb thiaj li. Yog li ntawd xyoo ntawd kuj ze ze rau paj tsiab peb caug thiab, tshuav li ib lub hlis ntau xwb los ob lub hlis ntawd xwb ces peb noj peb caug lawm. Yog li ntawd kuv thiaj txiav txim siab yuav kuv tus hluas nkauj ib txwm nrog kuv nyob kawm ntaub kawm ntawv ua ke nyob rau hauv nroog Vias Cas. Kuv thiaj coj los ua kuv tus niam tsev nyob rau pem Xeev Khuam nrog kuv niam thiab kuv txiv nyob ua ke. Lub sij hawm thaum ua nkauj ua nraug, kuv tus poj niam yog ib tug zoo nkauj tshaj plaws thiab kuv nyiam thiab kuv ntshaw kawg nkaus li, thiab kuv khib nws kawg nkaus, kuv tsis xav pub nws nrog ib tug txiv neej twg txuas lus thiab tham kiag li. Tab sis thaum kuv yuav tau kuv tus poj niam los mus nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob tau rau lub hlis xwb, ces kuv tus poj niam tseem muaj ib plab me nyuam yog 8 lub hlis twb yuav los so. Ces kuv tseem pib dhuav kuv tus poj niam, kuv pib nrhiav txoj kev ua hluas tham hluas nkauj tsis paub los mus ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev. Kuv mus lawm tas hnub coj hluas nkauj mus siv nyiaj siv txiaj laub lug ua nuj ua nqi, nrhiav qhov kev nyuaj siab rau kuv tus niam tsev nyob rau tom vaj tom tsev, vim rau qhov ze lub caij kuv tus niam tsev yuav los so lawm thiab kuv yeej tsis nco qab txhawj tsis nco qab nyuaj siab txog kuv lub neej li, vim rau qhov kuv dhuav kuv tus poj niam tshaj plaws nyob hauv kuv lub siab lub ntsws. Kuv thiaj li muab txoj kev ua hluas coj los mus saib hlob. Kuv thiaj lawm tas hnub tas hmo, niam thiab txiv lawv los lawv hais tsis tau kuv li, kuv los yeej tsis mloog lawv hais. Vim rau qhov txiv neej yawg loj sib luag lawm, lawv hais lo puav xwb, yog yus tsis yuav, lawv tsis pom qab yuav hais yus lawm thiab. Yog li ntawd kuv thiaj li tham tham hluas nkauj, kuv thiaj lawm tas li, tsis los pab qav pab num hauj lwm hauv vaj hauv tsev li. Kuv tus niam tsev hais kuv thaum twg, ces kuv nthe nqho thiab kuv yeej tsis yuav nws hais thiab kuv tsis mloog nws hais li. Tab sis kuv tseem nco lub sij hawm thaum kuv los yuav kuv tus niam tsev, kuv tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws, lawv muaj noj muaj haus los lawv yeej nco ntsoov hu yus thiab hu yus tus niam tsev. Thaum yus tseem nrog yus tus niam tsev ua lub neej khov kho, yus tus niam tsev thiab yus tawm rooj li plaws mus koom noj koom haus nrog tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, lawv kuj zoo siab thiab hu yus luag ntxhwb ntxhi xwb, kuj yog qhov kev zoo siab sov siab kawg nkaus. Tab sis txoj kev ua hluas yog ib qho los rhuav yus lub neej puas tag, qhov no yog ib qho yus thim xav thiab tsoom tub hluas sawv daws los yuav tau txhob xyaum ua li kuv lub neej lawm. Tom qab kuv tus poj niam los so tau ib tug me ntxhais ntxim ntxim hlub kawg nkaus li pw rau tim tsev kho mob. Kuv tuaj nrog nws nyob tau ob peb hmos xwb ces wb tawm tim tsev kho mob los rau tim tsev, los kuv lub siab yeej tseem nyob rawv rau txoj kev ua hluas. Kuv yeej lawm tas hmo li nrog hluas nkauj lawm tas li. Ib hmo twg yog kuv tsis tau mus ntsib hluas nkauj zoo nkaus kuv lub siab lub ntsws nws kub lug thiab nyob tsis tau li. Kuv thiaj ua tsis tau thiab kuv tus niam tsev thiaj hais tsis tau kuv li. Kuv tsis tau los ua ib pluag mov tseem ceeb tua ib tug qaib hau kom qab tsim nyog rau kuv tus niam tsev noj. Txhua txhua yam kuv tus niam tsev los nyob rau nruab hlis tu kuv tus me ntxhais loj hlob, yog los ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkaus nkaus xwb, kuv yeej tsis tau ua li. Tom qab kuv tus niam tsev los tau kuv tus me ntxhais puv hli ntawd, kuv tsoom phooj tsoom ywg lawv kuj tuaj koom coob muaj dej siab dej ntsws, tus nqa npias nqa dej nqa cawv nqa nyiaj tuaj pab los tuaj nchuav ntub ntws, vim rau qhov kev phooj kev ywg thiab yus yog ib tug txiv tsev lawm luag kuj saib yus rau lub sam xeeb thiab yog ib tug niam tsev lawm luag kuj saib yus rau saum lub meej lub mom txog ib tug txiv tsev. Yog li ntawd kuv tus niam tsev wb kuj los nyob nyob tu kuv tus me ntxhais tau muaj ib xyoos ntau xwb. Kuv lub siab yeej tsis hwm li, nyob rawv rau txoj kev ua hluas. Kuv yeej lawm tas li, yeej tsis nco los khwv noj khwv haus, tsis nco los khwv nyiaj khwv txiaj. Kuv tus niam tsev nws kuj yog ib tug niam tsev zoo thiab rau siab khwv kawg nkaus li. Nws kuj los ua paj ntaub tais nplai, ua paj ntaub tawm laug, ntiav nplog tawm paj ntaub, nrhiav paj ntaub nws coj mus muag rau pem tab laj. Tau li cas nws coj los yuav rau nws nkawd ob niam tub noj thiab peb sawv daws noj xwb. Dhau ntawd nws kuj yog niam thiab txiv kuj los yuav noj yuav haus pab rau wb lub neej. Vim rau qhov kuv yuav kuv tus niam tsev kuv tseem nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob. Ces wb kuj ua lub neej nyob nyob, kuv kuj yog ib tug neeg ua dog ua dig, kuv thiaj muab tham rau peb sawv daws mloog ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv tsis yog yuav piav sab sij huam dab neeg rau nej, kuv yuav muab kuv lub neej nthuav kom tag rau nej mloog, kom peb tsoom hluas tam sim no peb tsis txhob xyaum ua li kuv lawm, nej lub neej thiaj li yuav khov khwb kho. Kuv thiaj poob mus rau txoj kev ua hluas, kuv tso tsis tau txoj kev ua hluas tseg, kuv tso tsis tau txoj kev tham hluas nkauj pov tseg, kuv yuav tsum tham hluas nkauj thiab ua hluas xwb kuv lub siab thiaj nqig. Yog li ntawd thaum kuv tus me nyuam ntxhais muaj ib xyoos ntau nws ntxim hlub thiab nws paub tab heev li, kuv tus niam tsev thiaj li tsis nco qab txhob txhawj txog dab tsi lawm, vim rau qhov kuv tus me nyuam los yeej loj lawm thiab. Kuv tus niam tsev nws uv tag los uv dua, ces thaum kuv tus me ntxhais nws loj paub tab li no lawm, kuv tus niam tsev thiaj li tiav tim siab muab kuv nrauj tsis yuav kuv lawm. Yog li ntawd thaum nws coj kuv tus ntxhais khiav mus rau tom niam tais yawm txiv lawm, ces kuv thiab kuv ib tug kwv tij peb mus tos, kuv thiaj, poj niam thiaj li tsis kam rov qab los nrog kuv nyob, Vim rau qhov kuv yog ib tug ua hluas heev, txhua tsav txhua yam kuv yog tus txhaum tag nrho. Ces niam tais thiab yawm txiv thiab poj niam lawv thiaj li tsis kam, kuv thiaj coj tsis tau kuv tus niam tsev rov qab los. Kuv thiaj rov qab los txog rau tom tsev los sab laj rau kuv niam thiab kuv txiv lawv los kuv txiv hais tias hais tsis tau koj lawm, ces txiv neej yawg ib yam lawm, ces koj yuav tsum ua li thaum uas koj mus ua hluas, niaj hnub tham hluas nkauj es kuv ua txiv kuv hais tsis tau koj, es muab koj lub tswv yim thiab koj txoj kev tawv thiab koj txoj kev dwb ntawd coj los mus ua si, es mus hais koj tus niam tsev kom tau rov qab los nrog koj ua lub neej thiab coj tus me nyuam los, vim rau qhov koj niam wb laus lawm, wb tu tu tus me nyuam loj ntxim ntxim hlub wb nco nco kawg nkaus li. Koj yuav tsum mus tos kom tau nyab thiab tus me nyuam rov qab los. Thaum kuv txiv hais li ntawd rau kuv tag, kuv muab xav mus xav los kuv lub siab kub thiab kuv kuj chim kawg nkaus li. Yus kuj xav tau ntau yam nyob rau yus lub siab lub ntsws. Yog li ntawd kuv thiaj sab laj rau kuv ib tug txiv ntxawm, nws thiaj li tias nrog kuv mus, wb mus lav, nws ua tus mus lav kom tau kuv tus niam tsev rov qab los rau kuv. Yog li ntawd kuv tus txiv ntxawm wb thiaj li mus txog rau tom niam tais thiab yawm txiv lawv. Peb mus sib tham lub rooj nws kuj tsis tiav, vim rau qhov kuv tus niam tsev txiav txim siab tau lawm, nws tsis kam yuav kuv lawm. Nws yuav nrauj kom tau kuv, vim rau qhov nws los yuav kuv ua lub neej tsis kawg thiab kuv tsis los nrog nws tab cuab vij zeeg khwv noj khwv haus. Nws los nyob nruab hlis thaum kuv tus me nyuam paub tab no los yeej yog niam thiab txiv nkawd nkaus nkaus xwb. Ces kuv thiaj li tsis pom qab yuav hais li cas rau kuv tus niam tsev li. Kuv thiaj muab nws rub kiag rau kuv lub xub ntiag, kuv thiaj li khawm nws tsis tso nws li. Kuv hais txhij hais txhua rau nws, ces kom nws rov qab los nrog kuv nyob, kuv mam li hlub nws, kuv mam li pauv siab pauv ntsws, los ua ib tug txiv tsev zoo, los pab nws khwv noj khwv haus. Kuv hais txhij hais txhua tag kuv lub tswv yim los nws yeej tsis kam los nrog kuv nyob li lawm. Nws hais rau kuv hais tias, qub neeg ces qub siab xwb, kuv twb uv koj los txog tav li no lawm. Yog koj yuav pauv koj tus kheej thiab koj yuav los ua ib tug txiv tsev zoo nyob rau hauv ib lub neej, ces koj yeej pauv ob peb hnub nram ntej ub lawm. Tav li no koj twb pauv tsis tau, tsam no ib lub neej twb mus tsis tau lawm koj mam los hais ub hais no. Qhov no yog ib qho kuv tsis ntseeg koj, es koj rov qab nrog koj tus txiv ntxawm rov qab mus tsev. Thaum ntawd kuv thiaj li muab nws khawm ruaj ruaj rau kuv lub xub ntiag, kuv tsis kam tso nws li. Kuv tus txiv ntxawm thiaj hais rau kuv hais tias, me tub, thaum neb lub neej tseem khov kho, peb cov niam cov txiv hais koj twb tsis yuav, koj txia plias rau txoj kev ua hluas xwb. Tsam no koj lub neej tiaj tawg tag, nyab los thiaj tsis kam nrog koj rov qab. Ces koj tsis txhob quaj quaj li koj lawm, koj tseem quaj los yeej tsis muaj nuj nqis dab tsi rau nyab lawm, nyab yeej tsis yuav koj lawm. Kuv thiaj li hais txhij hais txhua, rov qab hais nyab, kuv tus poj niam npaum li cas los nws thiaj li tsis kam nrog kuv rov qab los mus vaj mus tsev li lawm. Nws yeej tias nws nrauj kuv thiab nws tsis yuav kuv lawm ces nws tsis yuav lawm xwb. Txawm nws rov los kuv yuav pauv siab pauv ntsws li cas los nws yeej tsis yuav kuv lawm. Vim rau qhov nws los nrog kuv nyob, nws ua lub neej txom txom nyem, tsis muaj tus tu nws, tsis muaj tus pab nws khwv noj khwv haus. Nws los ua ib tug niam tsev los khwv nyiaj khwv txiaj them kuv cov nuj cov nqi rau kuv tag xwb, kuv tsis muaj dab tsi yuav zoo rau nws lawm. Kuv txawm hais txhij hais txhua, kuv quaj lub kua muag poob nthav. Niam tais thiaj hais tias, me ntxhais, yog vauv hais npaum li no lawm, koj rov qab mus nrog vauv nyob, tej zaum pauv lub siab lub ntsws vauv yuav pauv los hlub koj. Los nws hais rau kuv hais tias nws yeej tsis yuav kuv lawm, nws twb txom nyem txaus lawm ces nws yeej tsis yuav kuv lawm. Nws yuav nrauj kuv ces nws nrauj lawm xwb, vim rau qhov nws yeej muab xav txhij xav txhua, nws yeej txiav txim siab tau lawm. Tus txiv ntxawm thiaj hais tias, me nyab, yog nws quaj npaum li koj thiab nws thov koj npaum li koj lawm, koj rov qab mus nrog nws nyob mus ua lub neej khov kho. Peb cov niam cov txiv peb mam li ua tus hais nws kom nws rov qab los hlub koj. No los kuv tus poj niam hais rau kuv thiab hais rau kuv txiv ntxawm hais tias nws yeej tsis yuav kuv lawm, nws twb txiav txim siab tag lawm. Txawm peb yeej hais li cas los nws yeej tsis yuav lawm, es kom peb kav tsij rov qab los mus tsev xwb, tseem nyob los nws yeej tsis nrog peb los lawm. Yog li ntawd txog thaum kawg wb lub neej, ces txog thaum kawg wb thiaj li sib nrauj. Ob tog niam txiv neej tsa tom no thiab tod thiaj li ua ntaub ua ntawv los rau wb niam tes, wb thiaj li sib nrauj. Thaum wb sib nrauj tag kuv rov qab los txog tsev, kuv los ntsia kuv lub vaj lub tsev nws nyob nphob xwb xuav. Tsis hnov kuv tus niam tsev lub suab nthe kuv, tsis hnov kuv tus niam tsev lub suab txib kuv lawm. Nws kuj ua rau kuv hnyav siab thiab kuj ua rau kuv lub kua muag kuj teev yees. Kuv muab xav mus xav los kuv kuj chim rau kuv tus kheej thiab chim rau lub sij hawm yav tag los kuv tau ua txhaum rau kuv tus niam tsev. Kuv tsis pom qab yuav ua li cas ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Txij thaum kuv tus niam tsev thiab kuv los kuv tus poj niam wb sib nrauj tag, kuv los nyob tau ib lub hlis ntau xwb, kuv tej phooj tej ywg los lawv tso kuv tseg tag. Tej niam tej txiv nyob koom zej koom zos, lawv muaj noj muaj haus los lawv tso yus tseg tag. Lawv tsis hu yus, thiab lawv tsis cia siab rau yus li thaum yus tus niam tsev tseem nrog yus nyob lawm. Yav tas los thaum kuv tus niam tsev tseem nrog kuv nyob wb ua lub neej khov kho, kuv tej phooj tej ywg lawv yuav ua ib thaj neeb ua ib thaj plig muaj noj muaj haus. Lawv yuav tsum hu kom tau yus mus xwb, yog yus mus tsis tau lawv lub siab tsis nqig li. Ib rooj mov twg lawv yuav tsum hu yus txog li tsib rau lwm xov tooj kom yus mus kom txog xwb xwb lawv thiaj li qab siab noj. Tab sis tom qab kuv tus niam tsev los kuv tus poj niam wb sib nrauj tag lawm, kuv cov phooj cov ywg lawv kuj tsis nco qab txog kuv thiab lawv kuj tsis hu kuv li lawm. Kuj ua rau kuv tu muaj kev tu siab thiab kuj ua rau kuv muaj kev xav hais tias cas thaum kuv tus niam tsev nyob kuv ho tsis los rau siab ntso khwv kom kuv lub neej zoo thiab los ua ib tug neeg tsim txiaj, ua ib tug txiv tsev zoo es los mloog kuv txiv cov lus qhia kuv. Kuv mam rov qab muab kuv txiv cov lus qhia kuv thaum kuv rov los mus ua hluas, es kuv txiv niaj hnub hais kuv es kuv tsis mloog kuv txiv hais coj los xav. Nws yog ib rab rauj loj thiab hnyav kawg nkaus coj los ntaus rau kuv lub taub hau. Kuv thiaj thim xav nco txog kuv txiv cov lus zoo, yog ib co lus tseem ceeb, yog ib co lus nyiaj lus kub. Ib sim neej los laus li no, tus mab tus qhua luag tsis tau hais qhia rau yus. Tsis muaj leej twg ntos yus, tsis muaj leej twg qhia yus rau txoj kev zoo, thiab tsis muaj ib tug neeg twg yuav hais cov lus zoo li yus txiv thiab yus niam hais rau yus. Kuv muab xav txhij xav txhua, npaum li cas los kuv tus poj niam nws tsis los nrog kuv nyob lawm. Dhau ib lub hlis ntawd ces kuv tus poj niam cia li ho mus yuav txiv lawm, coj kuv tus ntxhais mus nrog nws tus txiv nyob lawm thiab. Tiam sis kuv muab nug mus nug los, nws mus yuav txiv yog yuav txiv nyob txawv teb chaws. Ces nws nkawd kuj ua ntaub ua ntawv tau muaj rau lub xya lub hlis xwb, ces lawv kuj tos tau kuv tus poj niam thiab kuv tus me ntxhais mus nyob rau Fab Kis teb lawm. Kuv muab xav chim siab kawg nkaus peb ib tsoom phooj tsoom ywg. Nej cov tseem muaj lub neej khov kho, rau siab ntso kho nej lub neej, khwv nej lub neej kom zoo, es tsis txhob muaj txoj kev hluas, txoj kev tham hluas nkauj, txoj kev siv nyiaj siv txiaj rau lwm tus coj los mus saib hlob ua ntej rau hauv nej lub neej, es nej lub neej thiaj tsheej thiaj tsis tawg ua sab ua sua rov qab los ua neeg nyob tsis muaj lub hwj chim, los ua neeg nyob poob tsim poob tsag zoo li kuv na ib tsoom phooj tsoom ywg los tsoom kwv tsoom tij sawv daws. Kuv kuj los ua lub neej xav txog kuv lub neej yav tag los yog lub neej zoo zoo kawg nkaus li. Nco txhaum kuv tus niam tsev nrog kuv nyob, wb mus koom tej phooj ywg tej, tej thaum yus tsis mus los yus mus txog ntua xwb, tej niam tej txiv twb hais tias tub, koj tuaj los es cas tsis pom nyab, nyab tsis tuaj los? Yus muab xav txog tej lus no yog ib qho lus chim siab kawg nkaus. Yus tus niam tsev phem phem dab tuag los nws yog lub hwj chim ua rau teb chaws saib taus yus thiab nws yog tus tsa lub meej mom rau yus. Tab sis thaum kuv tus poj niam wb sib nrauj tag lawm, kuv mus txog rau tom tej txiv hlob txiv ntxawm lawv los lawv tsuas yog hu yus dog dig lawm xwb. Lawv yeej tsis nug txog hais tias nyab dua twg lawm, nyab puas tuaj, lawv puas nyob li cas. Luag tsuas hu tias me tub koj tuaj los no rau yus lawm xwb. Qhov no yog ib qho lus hnyav siab thiab ib qho lus kho yus lub siab lub ntsws. Yog li ntawd, kuv thiaj li muab tham rau peb tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, kom nej txhob muab txoj kev ua hluas coj los pauv nej lub neej, nej lub neej thiaj zoo. Nej yuav tau nej tus niam tsev tseem tsis zoo nkauj li luag tus niam tsev los nej yuav tau ua lub siab ntev, vim rau qhov nws yog nej txoj hmoo thiab nws txoj hmoo. Nws yog ib tug niam tsev los tsa nej lub meej mom, los tsa nej lub hwj chim, teb chaws thiaj saib taus nej. Nej thiaj yog lub taub hau txiv neej yawg. Nej txog twg luag thiaj ntshai nej, nej txog twg luag thiaj nav thwm nej, luag thiaj hais lo lus zoo rau nej, luag thiaj tsis hais lo lus khib siab rau nej. Ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, niaj hnub tam sim no tej phooj tej ywg luag ib pluag noj luag ntsib yus los luag tsuas hais tias ib nyuag pliag saum no yog koj khoom koj tsis ua dab tsi no ces tuaj tom tsev, hnub no peb muaj ib thaj neeb ua kho tsev. Luag tsuas hais li no rau yus lawm xwb. Tab sis thaum yus tus niam tsev tseem nyob, yus cov phooj cov ywg rub yus tes yim cuaj kaum lwm li cas los yuav tsum mus ua ke xwb. Tsam kuv mus lawm ces koj tsis lawv kuv qab tuaj. Nws kuj yog qhov kev xav ua rau yus lub siab lub ntsws pauv los lawm ntau. Tam sim no kuv muab xav lawm, yog kuv tus niam tsev tseem nyob, kuv yuav los pauv siab pauv ntsws, kuv yuav los rau siab ntso khwv noj khwv haus rau kuv lub neej. Txawm kuv tsis muaj lub laj lim tswv yim mus khwv tau ib pluag noj ib pob nyiaj los kuv yuav rau siab ntso los pab qav pab num nyob rau hauv kuv lub neej, kom kuv lub neej khov kho thiab lub neej sov siab li kuv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws niaj hnub tam sim no. Ib co lawv yuav poj niam tom qab yus, tab sis lawv kuj los ua lub neej zoo, lawv kuj ua lub neej muaj me tub me nyuam, kuj los ua lub neej muaj txiaj muaj txhu nyob rau qab vaj tsib taug muaj liaj muaj teb ua. Yus muab xav rau yus yog tus xub pib lub neej dua lawv, tab sis yus kuj yog tus poob qab tshaj lawv lawm thiab. Qhov no kuj yog qhov kev chim siab ntsim siab rau yus kawg nkaus li. Yus rov qab dhau los mus ib tug hluas, yus rov qab los mus nrog cov me nyuam yaus loj hlob puag tom qab no. Ib phaum nrog yus, lawv nrog tsis tau yus, yus nrog tsis tau lawv lawm. Yus rov los ua ib tug me nyuam yaus, los ua ib tug hluas nraug, es rov los nrog phaum yau puag tom qab no, yus ntsia ntsoov loj hlob, es yus rov qab los mus nrog lawv ua hluas rau ub rau no. Qhov no yog ib qho ua rau yus poob ntsej poob muag, ib qho ua rau yus tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws tag txoj kev cia siab rau yus. Tsis tsim nyog yus yuav ua li no ib tsoom hluas sawv daws. Nej muaj lub neej rau siab ntso kho nej lub neej, tso txoj kev ua hluas tseg, tso txoj kev tham hluas nkauj, txoj kev siv nyiaj siv txiaj rau txoj kev lom zem tseg. Muab nej pob nyiaj tseem ceeb coj los mus kho nej lub neej, coj los mus yuav pluas qab rau nej cov me tub me nyuam thiab nej tus niam tsev noj thiaj tsim nyog na ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Kuv lub neej kuv siv nyiaj laub lug rau kev tham hluas nkauj, haus dej haus cawv, ua nuj ua nqi, tso tseg rau poj niam me nyuam khwv them. Qhov no muab xav los yog qhov kev tu siab thiab chim siab rov qab rau yus tus kheej kawg nkaus li. Yog li ntawd kuv thiaj li yuav hais qhia rau nej sawv daws tsoom hluas thiab tsoom kwv yau, nej loj hlob tuaj nej muaj lub neej nej yuav tau txhob xyaum txhob coj los mus ua li no. Vim rau qhov yus muab xav hais tias txoj kev ua lom zem, tham ib tug hluas nkauj lawm tas hnub ywj siab ywj ntsws yog qhov kev zoo siab sov siab rau yus. Tab sis nws tsis yog li ntawd. Thaum dhau ntawm nej txoj kev lom zem lawm nws yuav yog ib qho kuab muaj tsuas los ib qho kuab tshuaj los mus tua nej lub neej thiab tua nej txoj kev ntshaw, los mus hlab tag nrho nej txoj kev vam meej hauv nej lub neej tag nrho. Nws zoo li tsob nroj tsuag uas nej tab tom rhaub ib lauj kaub dej dej npau npau es nej coj mus hlawv rau, es nws yuav tuag saum ntsis ti nkaus hauv cag, vim rau qhov nws hlawv cov av ntawd kub mus, cov dej yuav xau mus kub cov cag ces nws yuav lwj mus. Nej txoj kev ua hluas ib tug hluas nkauj, nws yuav los rhuav nej lub neej ces zoo li thaum nej rhaub dej kub mus hlab ib tsob nroj tsuag twg ntag. Es ib tsoom hluas sawv daws los yog tsoom tij tsoom kwv sawv daws, nej cov muaj lub neej niaj hnub no los nej yuav tau tso txoj kev ua hluas, tso nej txoj kev tham hluas nkauj, txoj kev siv nyiaj siv txiaj ua plees ua yi tseg, rov qab los mus kho nej lub neej, rov qab los mus tuav nej lub neej rau siab ntso kom nej cov me tub me nyuam tau noj tau haus, nej tus niam tsev txhob ntsib txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv, txhob raug mus txais nyiaj los them nej txoj kev ua hluas, txhob raug niaj hnub sib hais kwv tij niaj hnub ntuas txog nej lub neej, kom neej tsa tsis txhob paub hais tias peb tus vauv peb tus ntxhais lub neej, niam txiv tod kwv tij neej tsa sab tod niaj hnub kho peb tus ntxhais thiab peb tus vauv lub neej. Qhov no yog ib qho ua rau nej niam nej txiv, nej tsoom neej tsoom tsav tag ib txoj kev cia siab rau nej. Thaum nej niam tais yawm txiv hnov hais tias nej los ua lub neej tsis zoo, niaj hnub sib cav sib ceg, kwv tij niaj hnub kho ua tshais ua hmo, qhov no nej muaj kwv muaj tij zoo, muaj neej muaj tsav zoo los luag hnov txog, luag tuaj txog nej los luag yuav tsis tau luag los so hauv nej vaj nej tsev. Niam tais yawm txiv tuaj los luag yuav tsis txaj muag los so hauv ntxhais vauv tsev. Ntuj tshav ntuj nag los luag yuav maub thiab luag yuav peem mus kom txog luag lub vaj lub tsev. Qhov no yog ib qho kev kawm rau peb ib tsoom hluas sawv daws. Nej yuav tau coj kom zoo, hlub nej tus niam tsev, hlub neej hlub tsav, hlub kwv hlub tij, rau siab ntso kho nej lub neej raws li nej lub peev xwm. Tsis tau kom nej muaj ib pob nyiaj, nej coj mus hlub lawv thiaj yog nej hlub. Nej coj kom zoo, hais lus kom zoo, qhov no lawv thiaj li tsis tag txoj kev cia siab rau nej. Luag thiaj hlub nej, luag thiaj txhawb nej. Niam tais yawm txiv txhawb, niam txiv txhawb, kwv tij neej tsa txhawb, Qhov no nej lub dag lub zog thiaj sawv, nej lub neej thiaj zoo, nej ua lub neej thiaj vam ntws li xub ntab li xub mus, me tub me nyuam thiaj li loj zoo, thiaj txawj ntse kawm tau ntaub tau ntawv, vim rau qhov muaj tej niam tej txiv tuaj txhawb dej siab dej ntsws, luag tuaj foom lo lus zoo. Ib xyoos twg muaj ib pluag noj, nej yuav hu niam hu txiv, hu neej hu tsav tuaj zaum rau sab pem toj. Nej yog cov hluas, yuav zaum sab nrad mloog luag tej laus tej lus qhuab lus qhia, luag tej laus cov lus nyiaj lus kub foom raws li qaib hu plig, foom raws kev saib ntsuj saib hlauv rau nej, nej lub neej thiaj vam meej thiaj li zoo. Peb ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, nej txhob muab kuv lub neej coj los xyaum kho nej lub neej, nej txhob xyaum mus ua plees ua yig, tso tseg txoj kev ua hluas txij hnub no mus. Tig los hlub nej tus niam tsev, tig los hlub nej tus kheej, tig los mloog tej laus tej lus qhuab lus qhia nej. Luag tej laus, luag laus lawm, luag lub neej luag yeej noj ntau diav qav dua, luag yeej paub ntau tshaj nej. Nej tseem ntse npaum li cas los nej tham lo lus yeej tsis hnyav npaum tej niam tej txiv lo lus luag hais rau nej. Nco ntsoov na, peb ib tsoom kwv tij los ib tsoom kwv sawv daws, nej cov yau tom qab no nej loj hlob tuaj, yuav tuaj mus muaj cuab muaj yig, nej nco ntsoov kuv cov lus kuv tham qhia rau nej. Lo twg yog los nej muab khaws coj mus siv, lo twg tsis yog los kuj ho tsis cas pes, kuj tsis xav li cas rau ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Tom qab kuv ua lub neej ua sab ua sua, rov qab los ua hluas nraug tham hluas nkauj rau ub rau no, los yus ib tug yawg nrauj lawm, cov hluas nkauj luag yuav tsis kam tham yus ua ib qho rau yus poob ntsej poob muag. Luag yuav nug yus hais tias koj puas tau muaj poj niam. Yus hais tias yog ib tug tub hluas tsis tau los kuj tsim nyog thiab. Yus ho tias yus muaj neej ib zaug los lawm, nws kuj yog ib lo lus ua rau luag kuj me siab, luag kuj tsis xav nrog yus tham, kuj yog ib qho ua rau yus txaj muag rau teb rau chaw kawg nkaus li. Ces kuv lub neej thiaj dhau los mus, kuv thiaj los mus yuav ib tug poj ntsuam, nws tus txiv kuj tau tag sim neej lawm tso nws tseg, nws muaj peb tug me nyuam. Kuv thiaj li tau yuav tus niam poj ntsuam ntawd los nrog kuv nyob. Kuj coj tau peb tug me nyuam, kuv kuj coj peb tug me nyuam coj los hlub los nrog kuv nyob thiab. Tiam sis kuv yeej muab xav mus xav los hais tias, yog kuv tus poj niam tseem nyob es kuv hlub kuv cov me nyuam li tam sim no kuv hlub kuv tus niam tshiab tam sim no cov me nyuam, tej zaum kuv lub neej nws yuav zoo tshaj qhov no thiab yuav vam meej dua qhov no lawm deb. Vim rau qhov cov me nyuam los yog yus txoj yus ntshav, tus poj niam los yog yus tus tiag tiag yus yuav los nrog yus nyob. Kuv thiaj los ua lub neej nrog kuv tus niam tshiab tau muaj ob peb xyoos. Zoo li kuv lub neej kuj tsis raws li lub siab xav, vim rau qhov lawv yog ib tug laus neeg, lawv muaj lub neej dua los lawm ces lub siab yeej tsis tuag tag rau lawv tej me tub me nyuam lawv coj los nrog yus nyob. Tsis hais leej twg, leej twg muaj neej dua los lawm es los yuav cov niam tshiab coj cov me tub me nyuam los nrog nej nyob, nej yeej meem nug lawv kom lawv qhia lawv lub siab lub ntsws rau nej. Lawv lub siab lub ntsws yeej tsis nyob tag rau ntawm cov me tub me nyuam lawv coj los uas tsis yog lawv yug. Lawv lub siab thiab txoj kev cia siab lawv yeej nyob tsis tso siab thiab yeej tsis tuag siab npaum li tus lawv yug tawm ntawm lawv roj lawv ntshav los. Es nej txawm tsis ntseeg kuv los yeej meem nug cov neeg muaj cuab muaj yig dua los, los kheej lub neej ua, los kheej lwm tus lub neej kho, lawv thiaj tham lawv lub neej rau nej, nej thiaj paub hais tias kev nrauj poj niam, ua poj nrauj yawg nrauj es rov los ua ib lub neej los tu lawv ib pab me nyuam rau lawv nws zoo li cas. Qhov no nej tsis raug nej tsis paub, tus twg raug lawm thiaj paub ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Nco ntsoov peb ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, yus lawv lub neej nyob, yus ib txwm muaj ib tug niam tsev zoo zoo nrog yus nyob, tus ntxhiab los tswj haum yus siab, tus cwj pwm yeeb yav los ua raug yus siab. Tab sis thaum yus lub neej puas tag lawm, yus los yuav ib tug niam tshiab uas nws yog luag tus niam tsev dhau los lawm, yus coj los nrog yus nyob, tus ntxhiab los nws tsw txawv, yeeb yam los nws yuav pauv, nws tsis yog tus qub lawm. Nws yuav tsis haum yus lub siab, nws yuav tsis nyob tag rau hauv yus lub siab, nws yuav ua rau yus ua ib tug txiv tsev ywj fab ywj feej, tsis qab siab khwv noj khwv haus, tsis qab siab, tsis muaj lub tswv yim yuav coj los mus kho yus lub neej li. Vim rau qhov tus niam tsev los nrog yus nyob ntawd, nws tsis yog tus ib txwm nrog yus nyob. Lo lus los yuav txawv, kev tham lus cwj pwm los nws tsis yog tus qub. Nws yuav hloov yus lub siab lub ntsws nyuaj kawg nkaus li. Txaj chaw pw los nws yuav coj txawv yus tus niam tsev ib txwm nrog yus nyob. Kev ua hauj lwm ua noj ua haus los nws ua tsis ntsim siab npaum nkaus li thawj tug niam tsev uas yus coj los nrog yus nyob. Es ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, kom nej nco ntsoov hais tias nej tus niam tsev, niam nkauj tshav qaib nraug tshav noog, nej coj los nrog nej nyob, peb tag kis tus ntawd thiaj yog nej tus niam tsev zoo. Nej txhob cia siab tias nej nrauj nej tus niam tsev mus yuav dua ib tug tshiab, es nws yuav los zoo li nej lub siab xav. Kom nej txhob ntshaw txog txoj kev zoo nkauj zoo nraug, txhob ntshaw txog tus neeg muaj nyiaj muaj txiaj, es nej mus yuav tau lawv es nej lub neej yuav zoo. Qhov yuav zoo, nej rau siab ntso los khwv, rau siab ntso koom tes nroos nrog nej tus txiv, nrog nej tus niam tsev, khwv nej lub neej thiaj zoo. Khwv los ntawm nej ob sab tes, khwv los ntawm nej lub fws, khwv los ntawm nej lub nrab qaum thiab nej lub zog thiaj li yog qhov muaj nqis rau nej. Txhob cia siab yuav tos neej tsa muaj muaj nyiaj pab nej, niam pog txiv yawg muaj muaj nyiaj tsa nej lub neej lub yim. Qhov no nws ua rau nej lub zog tsis muaj ceem, ua rau nej tsis qab siab khwv noj khwv haus, ces ua rau nej tsis muaj lub laj lim tswv yim los mus khwv noj khwv haus. Es nej yuav rau siab ntso hloov nej tus kheej los mus siv nej lub tswv yim khwv, los mus siv nej lub fws ua, los mus siv nej ob sab tes ua nqis mus, nej lub neej thiaj zoo, nej coj los siv thiaj li muaj hwj chim, thiaj muaj kuab, thiaj muaj nuj nqis, nej lub neej thiaj zoo khov mus tau deb, ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Vim rau qhov kuv lub neej yeej puas zab puas tsus, kuv los ib lub neej tsis tuag siab niaj hnub tam sim no. Kuv lub siab ywj faj ywj fwj tias kuv lub neej yuav xaus li cas, kuv thiaj li siab tsis kaj, kuv thiaj li muab piav rau kom kuv tus kwv no muab piav rau peb sawv daws mloog, kom peb sawv daws xyaum, peb sawv daws pauv peb tej siab tej ntsws. Cov niaj hnub tam sim no nyiam nyiam ua hluas, nyiam nyiam mus rau txoj kev tham hluas nkauj, ua nkauj ua nraug, muab tej nyiaj tej txiaj coj mus siv laub siv lug, tsis nco qab txhawj txog tom vaj tom tsev. Qhov no sawv daws yuav tau xyaum, sawv daws yuav tau pauv los kho nej lub neej na ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Vim rau qhov kuv lub neej puas tag, kuv tej niam qaib txiv qaib tej tsiaj tej txhu nws poob tag rau kuv tus niam tsev, yeej vim txoj kev ua hluas. Txog thaum kawg yus tsis muaj ib lub hom phiaj twg, yus tsis muaj ib txoj kev twg yuav los mus daws tau yus lub neej kom yus muaj ib txoj cai, thiaj poob tag txhua tsav txhua yam. Txiv nyuj sib nraus nrau zoo, yuav txog 20 30 lab los yuav tau muab rau poj niam. Yus cia li ua ib tug neeg poob koob poob npe, tsis zoo li thaum yus yog ib tug txiv neej yawg muaj lub neej khov kho, muaj txiv nyuj sib nraus es tsoom phooj tsoom ywg qab zej hauv zos los luag paub yus txhua. Thaum yus lub neej puas tag, tus twg los tus tsis xav hu yus, lo lus nruag nrog yus tham niaj hnub tam sim no, nws tham txawv deb cwj pwm luag nrog yus tham, nws tsis zoo li thaum yus tus niam tsev khov kho es luag nrog yus tham, nws sib txawv deb heev lawm no ib tsoom phooj tsoom ywg. Sawv daws tsis tau raug yeej tsis paub txog neej neeg lub neej. Cov raug los lawm, lawv thiaj paub hais tias txoj kev ua lub neej puas tsab puas tsus los mus ua lub neej tshiab es los pib luag lub neej nws zoo li cas. Qhov no cov raug dua los lawm thiaj li paub txog txoj kev ua neej los ua ib yim neej tias zoo li cas. Ua ib tug neeg yug los ua ib zaug neeg nyob rau lub ntiaj teb no, yog yus tsis coj zoo thiab yus tsis pauv yus tus kheej, txawm yuav 10 tus 100 tus los nws yeej tsis zoo no ib tsoom phooj tsoom ywg los ib tsoom kwv sawv daws. Nej cov niaj hnub no muaj lub neej thiab tseem yuav pib lub neej, nej yuav tau xyaum, txhob muab ua li kuv lub neej. Kuv twb muab piav rau nej mloog lawm, nej yuav tau tsis txhob xyaum ua li kuv. Kuv lub neej puas tag thaum kuv pib kuv lub neej, kuv lub neej yeej zoo, kuv yeej muaj nyiaj muaj txiaj, kuv yeej ua lub neej khov khwb kho, kuv yeej cia siab tsoom kwv tsoom tij, tsoom niam tsoom txiv, kwv tij neej tsa los lawv yeej cia siab rau kuv hais tias kuv lub neej yuav zoo, kuv yuav los ua ib tug neeg zoo qauv rau tej niam tej kwv, yuav los pab tau niam tau txiv, pab tau neej tau tsav. Tab sis vim rau qhov kuv muab txoj kev ua nkauj ua nraug, ua hluas coj los mus saib hlob, kuv lub neej thiaj tawg tag. Kuv thiaj paub hais tias txoj kev ua neej zoo li cas, es kuv thiaj li muab tham txhij tham txhua, tham tshuav lo twg tsis tham txwb tsis tham ntxaws los nej txhob xav li cas. Tab sis kuv xav kom peb cov twb muaj lub neej lawm, nej yuav tau tej nej tus niam tsev, nej yuav rau siab ntso los mus kho nej lub neej, rau siab ntso los mus khwv kom nej muaj noj muaj haus, nej lub neej thiaj li tsis puas li kuv, nej tsoom phooj tsoom ywg thiaj saib nej muaj nqis, tsoom kwv tij neej tsa sawv daws thiaj muaj kev cia siab rau nej, thiaj li tsis zoo li kuv na ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Kuv yuav muab tham me me li no rau peb sawv daws mloog xwb, kuv yuav tsis tham ntau, vim rau qhov yog yuav muab tham kom tag li kuv lub neej, nws yuav ntau thiab yuav ntev heev li. Yog li ntawd ua tsaug ntau ntau rau tus kwv, koj pab muab kuv lub neej coj los mus piav rau peb sawv daws mloog. Thaum kuv muab piav rau koj tag lawm kuj ua rau kuv lub siab kaj thiab kuv lub siab nqig lawm. Kuv thiaj xav hais tias tej zaum peb cov ho hnov lawm los yuav xyaum coj mus ua, yuav tso txoj kev hluas tseg. Zoo siab koj muab piav rau saum huab saum cua rau peb sawv daws mloog. Kuv vam thiab cia siab hais tias tej zaum tom ntej no peb tseem yuav muaj cov muaj lub neej ntxhov siab tseem yuav muab sau tuaj rau koj ua kwv muab piav ua ntu zus rau peb sawv daws mloog thiab. Yog li ntawd, ua tsaug ntau ntau rau koj tus ua tij koj muab sau tuaj rau kuv piav rau saum huab saum cua peb sawv daws mloog. Vam thiab cia siab hais tias koj lub neej yuav sov siab so, yuav muaj noj muaj haus, yuav tsis muaj mob muaj nkeeg. Txawm tias kuv muab piav tau tsis tag li koj lub siab ntshaw thiab koj lub siab xav los thov koj zam lub txim pub rau kuv thiab na tus tij laug. Ua tsaug ntau rau peb ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws uas sawv daws mloog thaum pib txog rau thaum xaus no txog ntawm ib tug tij laug lub neej, vim rau qhov nws kuj los ua lub neej muaj noj muaj haus, kuj ua rau tej niam tej txiv kuj muaj kev cia siab thiab. Tab sis tom qab nws kuj muaj nyiaj muaj txiaj, nws kuj khwv tau noj tau haus lawm, nws kuj dhau mus ib tug neeg nyiam txoj kev lom zem, kuj tham hluas nkauj siv nyiaj siv txiaj, sib laub sib lug, ces ua rau nws lub neej kuj puas tsab puas tsum, nws kuj los ua lub neej dai dab dai ncuv, ces nws kuj thiaj li muab piav tuaj rau kuv los peb tsoom phooj tsoom ywg sawv daws yuav tau muab khaws coj mus lub neej coj mus txoj kev kawm. Peb cov muaj cuab muaj yig, nej cov yau tseem yuav yuav poj niam yuav txiv yuav txiv los nej yuav tau kho nej lub neej, txhob muab txoj kev ua hluas coj los mus rhuav nej lub neej, nej lub neej thiaj zoo na ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Es ua tsaug ntau ntau, peb mam sib ntsib rau lwm lub sij hawm.